Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 27 April seh ku bas tanggal 3 Mei tahun 2025. Alu bahan renungenta, Kolose 3 ayat 12 seh ku bas ayat 15, temata i jenda, guna dame kita ipilih Dibata. Kekelengen ni Tuhan, arah temata enda kita erlajar maka, Tuhan memilih kita menjadi umat-Nya, Tuhan memilih kita menjadi anak-Nya, agar kehidupan kita ini bisa menjadi pembawa damai di mana pun kita berada. Bukan hanya pembawa damai di lingkungan keluarga, tetapi juga kita bisa menjadi pembawa damai dalam lingkungan sekitar kita, dalam tempat kerja kita, terlebih-lebih i bas gereja enda pe. Kehadiran kita banci baba dame nandangi perpulungen Tuhan sada ras si debanna. Kekelengen Tuhan, si oge Kolose 3 ayat 12 seh ku bas ayat 15. Kam anak-anak Dibata kap, kam anak-anak Dibata, kam ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka pakekenlah paken ate perkuah mehuli rukur meteruk lemah lembut dingen saber. Jadi kita enda e me kap anak-anak Dibata. Jadi, kita pe ipilih Dibata jadi sikerajangen Dibata. Adi enggo iserapken kita jadi sikerajangen Dibata, adi enggo ipilih kita jadi anak-anak Dibata, berlakulah kita seperti anak-anak Dibata. Tingkah laku kita maunya mencerminkan sikap dan perilaku dari Bapa kita yang sudah memilih kita. E maka pakekenlah paken ate perkuah. Mari dage kita selaku anak-anak Dibata, Mbelin min perkuah ate i bas kita. Jangan menjadi orang egois dan sombong, tapi mbelin min perkuah ate bas kita. Mehuli, jadi mehuli menurut Tuhan, la mehuli menurut manusia. Sebabna mehuli menurut manusia la nge tentu mehuli menurut Tuhan. Dan ada juga baik menurut Tuhan, nggak baik menurut manusia. Sebab engkai, manusia zaman sekarang ini suka juga ya melakukan hal-hal yang tidak benar. Ya, maka Mehuli si imaksudken i jenda mehuli menurut Tuhan. Uga kin mehuli menurut Tuhan, e me kap ndalanken sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Salah sadana e me kap lit perkuah ate i bas kita. Si seterusna, adi kataken mehuli e me kap kegeluhenta enda maba dame nandangi sekelewetta. E maka seterusna jenda, selaku kita anak-anak Dibata si enggo ipilih, kita pe harus rukur meteruk. Kita harus menjadi orang yang rendah hati, jangan tinggi hati. Karena orang yang tinggi hati akan direndahkan, dan orang yang rendah hati akan ditinggikan. E maka perlu kal kita meteruk ukur. Ola kita siakap si jagona, ola kita siakap si hebatna. Mari kita pe ngaloken teman-temanta manusia, uga litna janah jangan pernah menganggap orang lain itu adalah orang yang lebih rendah dari kita. Seterusna, selaku anak-anak Dibata, kita pe lemah lembut dingen saber. Ertina, lemah lembut nina la berarti harus medate nari ngerana, tapi lit i je kekelengen, lit i je pengampunan, karena orang yang lemah lembut itu mau mengampuni, nggak dendam dia. Bage pe sabar, megenggeng. Jadi, adi sabar kita, kai pe si terjadi man banta, banci kap silalui ras silewati. E maka perlu kal kita i tengah-tengah kegeluhenta enda lemah lembut, ada pengampunan, bage pe sabar kita ndalani kegeluhenta. Lit pe si la bagi sura-surata i tengah-tengah kegeluhen ras perpulungen, Sabar kita, sabap adina sabar kita menghadapi kerina persoalan ini, tidak ada persoalan yang tidak bisa diselesaikan. E maka tulisan kecil i jenda dalam kurungna, sasaran pelayanan GBKP tahun 2025, poin 4, tidak ada perpecahan jemaat karena konflik. Orang yang memang memiliki lemah lembut i bas ia, lit ukur meteruk, mehuli, perkuah, sabar ia, dia tidak akan mau menjadi sumber konflik. Bahkan ketika pun ada konflik dalam suatu tempat itu, dia berusaha menyelesaikannya. Setidaknya, konflik itu tidak diperbesar olehnya. Kekelengen ni Tuhan, ayat 13 si oge, "Ola kam pergelut dingen sialem-alemen salah adi kitik ukurndu ibahan kalak." Oh, gua kita genduari enda. Ola pergelut. Adi pergelut kita, nukah kita sakit hati, nukah ka bene sukacitata. Lanai bo ngasup kita cirem pe. Adi pergelut, e maka ola kita pergelut. Janah jenda katakenna sialem-alemen salah adi kitik ukur ibahan kalak. Ola kekenca kitik ukurku. Belajar dong kita ini lapang dada. Belajar kita mengampuni. Ola kitik ukurta ngenca sipikirken, jelma si deban pelik kang kitik ukurna erkiteken perbahanenta. E maka mari dage kita, adina, kai pe ibelasken temanta perbahanenna man banta, lo perlu nukahsa kita kecewa. Jadilah kita ini orang yang sabar, ertina kalak si sabar, ikataken pe ia hal-hal si la mehuli, selagi itu nggak benar, ngapain kita sakit hati? Kan gitu. Jadi, orang yang lemah lembut itu, orang yang sabar itu mau mengampuni. E maka sialem-alemen salahlah kita, ola kari kita ka pe hamba Tuhan perubat-rubat me bage. Sebagai hamba Tuhan kita, jangan kita dendam kepada teman kita. Ola kita nggit benci sesama hamba Tuhan, apalagi ka kita hamba Tuhan man perpulungen pe, ola nembeh ateta rusur jemaatta. Kita pe selaku hamba Tuhan, ola ka nembeh ateta rusur rekan sekerjanta, tapi mari kita belajar menjadi orang yang lemah lembut, sabar, bagi pe sialem-alemen salah kita. Jadi, jenda katakenna sialem-alemen salah adi kitik ukur ibahan kalak. Kam arus sialem-alemen salah bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Tuhan terlebih dahulu mengampuni kita, maka kita pun harus mengampuni orang yang bersalah kepada kita. E makana ayat 14, janah i babo si e kerina arus kam sikeleng-kelengen, sebab keleng ate mpersada kerinana alu serta. Jadi, kai pe sikataken, adi labo lit kekelengen i bas kita, sekalipun kita bisa berbicara dalam bahasa roh, tapi kalau tidak ada kasih dalam kita, itu semuanya sama seperti tong kosong nyaring bunyinya, ya. Artina, sora nca megang, tapi isina la lit. Ya, maka perlu kal kita enda, ya, selaku anak-anak Tuhan si enggo ipilihna jadi sikerajangenna. Perlu kal kita mpebelin kekelengen i tengah-tengah kegeluhenta, saling mengasihi, saling mengampuni, saling menerima satu dengan yang lainna. Seperti Tuhan sudah mengampuni kita, kita belajar mengampuni orang lain. Seperti Tuhan sudah mengasihi kita, belajar kita mengasihi orang lain. E maka i jenda 15, dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu min si ngajari kam i bas erbahan keputusen-keputusenndu. Sebab guna dame me kam ipilih Dibata jadi sada kula, e maka ngataken bujurlah, dame si ibereken Kristuslah i bas pusuhndu, e si ngajari kam. Kekelengen ni Tuhan, bagaimana biar bisa damai Kristus itu kita salurkan bagi orang lain? Pertama, lebe pusuhta harus damai. Orang yang hidupnya damai, orang yang hidupnya damai, dia bisa akan berbagi kedamaian kepada orang lain. Bagaimana biar hati kita ini damai? Mari kita minta kedamaian yang datangnya daripada Tuhan. Kedamaian yang datangnya daripada Tuhan itu akan menciptakan rasa damai dalam hati kita. Dan ketika hati kita ini damai, kita juga akan bisa membawa damai bagi orang lain. Kita juga akan bisa berbagi damai kepada orang lain. Karena secara ilmu pastoral konseling, orang yang sering tersakiti, dia akan selalu berusaha untuk menyakiti orang lain. Orang yang sering ditolak, dia akan selalu mencoba menolak orang lain. Dan orang yang hidupnya tidak tenang, dia akan selalu membawa ketidaktenangan bagi orang lain. Jadi, ula min sicidahken kal uga kita man jelma si deban. Ola kari erkiteken lagu langkahta, jajang gejeki, jajar ban perpecahen, berarti pusuhta enda la lit dame, maka sikoreksi dirinta sada persada. Apai pe kita si ngaloken kata Dibata paksa enda, mari sicek pusuhta. Jangan-jangan kita ini orang yang belum damai, belum memiliki damai, sehingga ke mana pun kita tidak bisa membawa damai. Jangan-jangan kita ini orang yang penuh dengan dendam, sehingga ke mana pun kita, kita selalu mengumbar kebencian. Jadi, perlu kal kita belajar sebagai orang yang sudah dipilih oleh Tuhan, dame i bas Kristus nari min si ngajari kita. Uga maka dame Kristus e banci ngajari kita, adi pusuhta enda pe lanai lit i je rasa tinggi hati. Enggo meteruk ukurta, adi meteruk ukurta, banci sigejapken dame Kristus e, e maka pusuhta enda pe banci dame, banci sipindo dame Kristus e guna ringan bas pusuhta adi kita meteruk ukur. Tapi adi tinggi hati kita, enggo pas siakap rusur si bahan kita e, maka lanai sipindo hikmat bas Tuhan nari. Tapi ketika kita rendah hati, ketika kita ini meteruk ukur, kita akan selalu minta hikmat kepada Tuhan. Janah kita pe mindo dame i bas Kristus nari si ngajari kita. Ketika damai Kristus ada dalam hati kita, kita akan selalu mengutarakan kedamaian, melakukan kedamaian, dan bisa menjadi pelaku kedamaian itu juga. E maka ku ja pe kita lawes, ketenangan lalap si darami kita, la keributen. Maka kekelengen i Tuhan, erlajar kita i jenda arah diskusinta, lit dua diskusinta. Dibata enggo milih kita jadi anak-anakNa. Kai nge si erbanca megati denga kita langa ngasup nggeluh erdame? Enda kari si langa nggeluh erdame lah. Turiken pengalamenndu nina, Dibata enggo milih kita jadi anak-anakNa. Kai nge si erbanca megati denga kita langa ngasup nggeluh erdame? Adina kami secara pribadi ya, labo kami sombong ya. Adi kami secara pribadi bicara lit pe la cocok bas perpulungen e, labo ka e lalap ikata-kataken, ipebelin-belin bage. Jadi, kalau aku orangnya nggak pendendam ya, aku orangnya nggak pendendam. Kalaupun aku nggak suka sama orang, labo kutuduhken aku la suka, dan aku juga nggak pendendam, aku berusaha ramah, baik, gitu. E maka, adina lit kin jelma enda nina langa ngasup nggeluh erdame, Ya, turikenlah. Mungkin si langa erdame jawab si enda, tapi banci jadi, maka langa ngasup nggeluh erdame, perban la lit i je kiniteruken rukur. Nggak ada di situ perasaan rendah hati. Ia kalak si benarna, kita kalak si benarna siakap. Adi enggo pagi kita siakap si benarna, Kita nggak akan mungkin mau berdamai dengan orang lain. Sebab engkai kita siakap si benarna, kita siakap si pasna, kita siakap si jagona. Itulah ciri-ciri orang yang tinggi hati. E maka perlu kal kita meteruk ukur, gelah banci arah ukurta si meteruk enda ngasup kita erdame ras ise pe. Termasuk pandita ras pertua diaken, pendeta ras pendeta, pertua ras diaken, dame-dame. Kita sebagai pendeta, pertua diaken ras jemaat la lit masalahta. Adina ia bermasalah ras kita, ertina la isuka. Nggak apa-apa, yang penting jangan dong kita yang memulai gitu. Nah, jadi, di dalam berjemaat itu ya, mungkin lit rusur konflik, lit rusur permasalahan, lit la sicocoken. Tapi ola ka min kita ertahun-tahun, erpuluhen tahun pe la siperpuanen, la sicocoken. Jadi, Kalau kita masih menjadi orang yang pendendam, kita ini menjadi orang yang nggak mau berdamai, nggak mau nerima orang lain apa adanya, erkailah kak ndu kita latih siap rusur PJJ ya, ku gereja PJJ, ku Moria. Moria nge enda biasana enda si pendendam enda, Moria nge biasana enda si la ngasup nggeluh erdame enda. Tidak terlepas kemungkinan juga, kadang hamba Tuhan pe bage ka nge, si diberu bage maksud kami ya. Nah, jadi, Ate kami min, enda jadi pelajaran man banta, apalagi kita sebagai hamba Tuhan ini jadi contohlah di jemaat kita. Ketika kita sanggup berdamai satu dengan yang lainnya, ya, jemaat e pe idahna bage. Kalau seseorang itu nggak mau berdamai dengan kita, nggak apa-apa. Yang penting kita mau berdamai. Caranta berdamai gua ya, sitegur ia, sisapa ia, siperkuanken ia, lalo inilah masalah. Sisalami ia, lalo kena tante la masalah. Kaki masalahna sisalami lalo kena, sisalami lalo kena, tama ka aku pusuh tenda. Puji Tuhan. Ntah la ndebegisa. Selamat wari Minggu ninta lalo ina, ntah la begisa. Selamat PJJ ninta. Sisalami ia, lalo kena tanta. Ntah besar nde tanna, me banci kang. Artina kita itu harus berpikir positif. Orang yang selalu berpikir positif, dia akan selalu ngasup nggeluh erdame. Tapi orang yang berpikir negatif, nggak akan mau dia hidup berdamai. E maka meteruk ukurta, berpikir yang positif, gelah ngasup kita nggeluh erdame. Tapi kalak si la berpikir positif, kalak si meganjang ukur, sampai kapan pun tidak akan sanggup dia untuk nggeluh erdame. Sipeduaken, bahanlah komitmen ras kai arus si ilakokenndu gelah ngasup jadi si baba dame si i bas jabu, i tengah perpulungen bage pe masyarakat. Ya, enda kari kita pribadi-pribadi, tapi kami lebe, gelahna banci kami baba dame, i bas jabu, ya, aminna gia aku sebagai pandita, tapi aku harus mengingat tugasku sebagai seorang istri, sebagai seorang ibu, mempersiapkan kebutuhan suami, mempersiapkan kebutuhan anak. Tugasku labo hanya melayani perpulungen, tapi harus ka nge kuinget, ngukurken keperlun jabu, ertina uga banca rumah e nyaman, uga banca rumah e bersih. La saja pelayanan e kari banci mejilai, tapi jabu e pe harus ka nge ratur. Jadi, enda me lebe i bas jabu ya, asap enda kari pribadi-pribadi kita, tapi kami lebe i bas jabu, makana selain pekena-kena perpulungen, jabu kami pe harus ka pekena kami, rumah kami pe harus pekena kami, gelah rumah e pe nyaman, bersih. Jadi, la pelayanen ngenca iukurken, tapi jabu pe iukurken. Ada waktu bersama suami, bersama anak, bage pe di dalam rumah tangga pe, la ka merurut je rumah e, tarum pelayanen, adina kami e kasi secara pribadi i bas jabu, uga pe sibukna melayani, rumah e harus ka ratur, gelahna sikap maternen. Bage pe i tengah perpulungen. Bahan komitmen gelah ngasup jadi baba tami tengah perpulungen ya. Perpulungen ndu labo kerina sorong nen kita. Tapi la pe sorong nen kita, labo ka kita ka harus ka ikut-ikuten ka la sor man bana. Ertina, mungkin dia dengan cara yang berbeda menyukai kita. Adi aku berpikir bagenda, ketika ada seseorang yang mengkritik kita, dia itu sedang memuji kita dengan cara yang berbeda. Adi aku bage berpikir, e maka uga pe penilaian perpulungen, uga pe tanggapenna, labo ku sakit hati, labo ku masukken ku ukurku. Kenapa? Karena dia itu berbeda dengan aku, dan aku juga berbeda dengan dia. I ja pagi kita enggo sakit hati lalap setiap kita ipandang ras itegur kalak. E kita e nge si man pekenan. Kenapa? Karena namanya hidup kita itu tidak pernah terlepas dari kekurangan. Janah ola kal kita nukah megelut. Adi nukah kita megelut, sakit kari kita dungna, rusur kita sakit. Maka kekelengen ni Tuhan, uga maka banci kita jadi si maba dame i bas perpulungen. Sada kelengensa kataken kami, ula subuki si jahat alu si jahat. Uga pe perbahanen kalak man banta ola subuki. Pasti dame, ola subuki si jahat ras si jahat. Bage pe bas masyarakat, ola subuki si jahat ras si jahat, ntah uga gia sekeliling kita, uga kita bertetangga, uga i bas wilayahta tading, ola subuki si jahat alu si jahat, janah tetaplah cidahken kekelengen i ja pe kita tading. Cidahken kekelengen, cidahken kesabaren, cidahken meteruk ukur, gelahna banci arah sikap kita yang rendah hati, orang lain juga bisa mengenal Bapa kita yang sudah memilih kita. Jadi, kekelengen ni Tuhan, enda aksi bahan videona kari, banci enda ibahan bas sektorta. Tapi sitik nari i jenda ipersingeti kami man banta, guna dame kita ipilih Dibata. Siapapun kita ini, dimanapun kita berada, apapun pekerjaan kita, apapun latar belakang kita, mari kita pakaikan hidup kita untuk bisa menjadi pembawa damai bagi sekeliling kita. Kita ipilih Dibata jadi serayanNa, ipilih Dibata jadi umatNa, ipilih Dibata kita jadi anakNa. Ate Dibata, gelah kegeluhenta enda, i ja pe kita ringan, banci jadi si maba dame. Kekelengen ni Tuhan, mari dage kita i bas inganta sada persada. Tetaplah kita menjadi pembawa damai, janah adi lit pe konflik i tengah-tengah lingkungan inganta tading, jangan kita memperkeruh suasana, tapi asa gegeh ras kengasupenta banci min siselesaiken konflik enda, sebab ate Dibata pe ku ja pe kita itamakenNa, kita enda banci jadi si maba kedamen. Amin. Tuhan si masu-masusa kata enda.